okanye abantu abalapha okwethutyana ngoba sifumene ukuthi lapho kwethutyana ayinasigxina sabemi elizamchithanga. Silapha ke siyinkonzo yamawusini ekhonelwa Tata ekunye abefundisi amaphasisekethe nabafanyeli sizokubona kanye namhlanje sivile into yenzeke engamnakanga yathi ngoku yenzeke kuthi ingenzekanga kuthi kodwa nathi sonke sichaphazele ngoba kaloku thina kwakunye nani singamalunga mzimba Kristu. Xa kungonwabanga nina nathi asonwabanga. Sizokunibona apha namhlanje singenamntu uthe apha kuthi konakalelwe abantwana bakatatomncinci okanye konakalelwe abantwana bakatata okanye banekalelwe abantwana bakamalume okanye bakunakalele abantu abangabakhaya bam baselidifreki. Silapha kungekho namnye umntu esimaziyo apho kuni. Inye kuphela into esiyaziyo ngani yintoba nina nonke apha ningumsebenzi wezandla zikaThixo. Nanto kuphela into esiyaziyo. Asizi kuba size kumzala, size kumntakatatomncinci, size kubantu abangumsebenzi wezandla zikaThixo. uThixo uwabulalekayo ngabo ngoba uThixo esithandile, uThixo uyanithanda nani. Shumayeli ebethandaza apha ebesithi sinoThixo khona kuzo zonke indawo, uThixo okhoyo ngamaxesha onke. Ngoku nikulaa meko nifika kuyo uThixo bekhona. Xa ninohlala phantsi nizikisise kakuhle ucinga, zininzi izinto engebe zenzekile kuyo. Mhlawumbi nowuvuleka komhlaba nibe ngaphantsi komhlaba, don't be possible. Kodwa uThixo wakhunga ngani. Akonela nje ukhunga ngani, walibonisa ezinye indawo zexeshana zokuhlala. Umnqweno nomthandazo wethu uthi kula malungiselelo enziwayo yethuba ibe nendawo eziphemanithi zokuhlala, uThixo makangenelele. Yaye ke simthembile uThixo wethu ngoba uThixo kwiimeko esigaxeleka kuzo uThixo uyangenelela. Nakule meko nikuyo uThixo uza kungenelela. Umfundisi nomongameli bazawuthetha ngezinto ezilapha ngaphambi kwenu, kodwa mna ndizawudlula nje kwindawo ethi kuba ngaba kukho into ezilapha zomnxiba zizawuguga ziphele. Kuba ngaba kukho ukutya okukhoyo apha, mhlawumbi umgqibelo wale veki uzawuphela legrosari phelile. Inye into emaniyicinge yinjongo uThixo anayo ngani. Mhlawumbi ninombuzo othi ngoku thina singonwabanga, sikwimeko esingayaziyo yale ndawo, besikhalelele uhlala kamnandi nabantu basemakhaza sisazana, sisazi nezinto zelali ezenziwayo, kodwa uThixo wanijika wanibeka kwenye pozishini. Aba bantu bafika kuthi tibonwabile bedloba, bayavuya thina singavuyi nje. Asivuyi, kodwa into esiyaziyo zizinto ezintathu. Bantu balapha bokuhlala, injongo zikaThixo zowudala umntu omfundisi, wamdala uThixo umntu enenjongo omfundisi. Yenba uThixo umntu makamazi ubunguThixo. Ndandithethwa ngulo Davide athi yazini ubuye uvunga uThixo, nguye osidalileyo asisithi. Injongo yesibini kaThixo
ngokudala umuntu yayeni ba umuntu makamkhonze emveni ba iphelile le grocery ngoba izawuphela emveni ba zigugile ezimpahla ngoba sizawuguga kodwa into ebalulekileyo kukhonza uThixo khonzani uYehova ngomgcobo nize emasweni engeni lakhe ngendumiso ibani nokubulela kuye nidumise igama lakhe nasi injongo esinayo ngobukho benapha apha eqali kwenu ninenyweba okanye ninethamsanqa lomekali komvangeli esizawuthi xa simkayo apha anixelele into efuneka niyenze ngoba xa ndizawuyeka mfundisi injongo yethu ngokudla kwethu bomi ithi le mbongi eyona nto inexabiso kobu bomi sibudlayo asingubo nasambatho rhamente engcwele kathixo kukuthwala umnqamlezo uthixo unenjongo ngani unisindise kulaa meko wazonibeka apha kumhlaba omileyo nani nifanele ukuyicula ingoma eyayicula nakumawenu ethi bulelani kuyehova ngoba elungile ngoba iinceba zikathixo nani niyazibona zime ngona phakathi uKristu inkosi yethu